Demoun pé dir ninport koi, mé sak mi di azot, fé ali, apré zot va oir, zot néna in sèrtin sa. Hein ? I rann demoun sèrvis, sa. Sa, la maladi, parske si vréman tout doktèr té géri demoun, bin, lo pov doktèr, demoun i vien pi dovan son port, kosa i fé, li sa graté, li sa rod in piès pou graté, li antretien aou. Koméla, avèk, an plis ke sa, mintnan, néna rienk dé médikaman zénérik. Kosa sa fé ? Avèk tout sak i manz, tout sak i boir. Ou sra malad mèm toultan, toultan pou rod médikaman. In doktèr, li gingn pa géri, hein ? Ou sra anmèrdé. Si ou gard demoun na diabèt, koméla, la kantité demoun na diabèt mèm. Mé dopi lontan, demoun la manz zafèr dou. Koméla, i di, i fo pi manz de sik, fo pi manz de, dan tout lé produi ou i manz, nana produi shimik, tout lé zafèr ou i manz, nana produi shimik. Tout sa i ramèn a tout lé zafèr. Hein ? Tout lé légim, nana produi shimik dedan. Lontan, dan kann, li té mèt fimié, hein ? Li té mèt lékim. Mé kan larivé langré, lo promié langré la ariv isi, koman té apèl ? Koné koman té apèl ? Sint-André, zis koin Séno la, shemin Salaga la. Té apèl sa lo koin Séno. Lo koin Séno la, tout demoun, kan té mor, li té amenn demoun la ziska se koin la. Apré, lo kiré, avèk dé zanfan d'kèr, i vien sèrsh lo kor la, i amenn légliz. Té apèl sa lo koin Séno. É la, lavé in gran mir la. Odési lo gran mir, lavé in gran plak avèk in sigogn dési lo plak. É désou, lété marké « Potasse d'Alsace ». Sé la demoun la koni kosa i vé dir langré, la komans mèt langré dan kann, la komans mèt langré dan kann. Lété la potasse d'Alsace. Sa demoun la, demoun i koné pi sa. Sa demoun i koné pa sa. Mé lontan, tout, kan la komans avoir lo potasse d'Alsace, la komans avoir langré partou dan la tèr, tout sa la, avèk la pli, i rant dan la tèr. Tout bébèt i sort dan la tèr, i mont anlèr, i transform azot, i manz tout lo frui. Tout lé frui, lé piké, na lo vèr dedan. Lontan, ou té mèt out min désou in kèr d'bèf. Ou i trap kèr d'bèf la, ou i manz ziska la po. La poin in bébèt la pik sa, poin rien, tout lété sin, mang, tout zafèr. Koméla, na rien, oblizé silfaté partou, sinon la poin lo frui. Mé parske tout lé produi shimik la parti dan la tèr, é tout lé bébèt lété dan la tèr, tout lé mikrob lété dan la tèr, la mont anlèr, la transformé par tout sé zangré la. É tout langré, ousa sa i sava ? Tout sa, la pli i tonm, i sava la rivièr. La rivièr, ousa i sava ? I sava la mèr. Mé tout lé pou détrui partou. Hein ? Sé lèt imin mèm la fé lotodèstriksion. Hein ? Si zordi lé konmsa, parske sé nou mèm la fot. Hein ? Nou pé pi fé otroman, lotodèstriksion fine mèt an rout. I gingn pi fé rien. La poin pèrsone pou romèt tout sa la an èv. Mintnan, na léshofman de la tèr, na tout zafèr. Hein ? Lontan, lavé poin kamion la salté. Tout demoun lavé in balé, balé dovan la port. Tout marmay i donn la min, balé dovan la port, i aranz la. Zour d'lan, Noèl i vien, tout demoun i di, « Oh, papa, i di, oh, konmsa, nétoiy la kour. » Zour d'lan i vien, Pèr Noèl i vien, fo nétoiy partou, tout demoun i donn la min, nétoiy la kour, i bril in ti pé zèrb. Koméla, nou oblizé avoir kamion salté pou vien shèrsh la salté tou lé zour. Hein ? Apré, pou alé rod in plas pou antéré. Mé tout sa la, ziska kan, ousa ni sava ? La fine ariv lèr pou alé. Alon alor. Sé pou sa mi di aou. Mé bon. La, lèt imin la fini, la tèrminé. Nou pé pa fé otroman. I rès konbien d'tan pou lèt imin ? I rès, demoun i pé dir, mi di ninport koi. I rès 85 an pou la ras imèn. Nou la fine fé tro de shoz. Nou la fine fé tro de shoz pou déplèr vréman si in Dié laò. Hein ? Hein ? Pou déplèr ali. Kan li rogard demoun dan fon, li doi dir, « Alé krévé, bann de modi. » La fine fé tro de shoz. La pa nou la fot. Sak la fé avan nou. É nou, nou suiv. Nou pèy sak makasia nou pa manzé, nou pèy osi. Oblizé péyé. Hein ? Lo sèl Dié nana, konm i di demoun, nana lo solèy ki lé Dié. Nana la tèr ki lé Dié. Nana la mèr ki lé Dié. Tout sa la, lé polié. La mèr lé polié avèk tout sort kalité zafèr. Hein ? La tèr parèy. Oué. Apré, nou na lèr. Lé kat zafèr. Sa sé Dié. Ou na la tèr, la mèr, lo solèy, lèr. Tousala, kan nou nora pi la, la, bin, ou arèt la ziska kan ? Sak lété avan nou la, la, dé sièk é dé sièk, in ? Dé milié d'ané fine parti. É nou, ziska kan nou arèt la, nou ? Fo nou sava osi. Fo éfas sa, fo la tèr éfas sa. Sa bann la ras konm nou la, la, fo la pi sa. In ? Demoun la fine fé tro de shoz. Fo i pèy. In ? Tout sort de sa. Lé bon, mésyé Sangara. Alé. Mi lès aou alor. Ouais. Lé bon, moin osi, Bonne shans aou, Jean-Claude. Lé bon. Bonne ané pou 2016, azot tout. Lé bon. Pou tout lo moun lé pov, pou tout lo moun lé maléré. Mintnan, ou i pé pi fé otroman. La di travay, la pi, la pi travay. Lontan, demoun té kas pa la tèt. Lavé la pik pou fouy trou kann. Lavé pios pou graté. Koméla, la pi rien. I gingn pi fé rien. É an plis ke sa, demoun i ariv, i sort lékol avèk kat, sink diplom, avèk tout sort zafèr. Li lé kontan. Li di, li sa gingn travay. Li sa par la, rod in travay dan in landroi ousa nana kèlkin, nana la sosiété de se antrepriz, la mi kèlkin la, sé pa l'EDF, sé pa dan ninport kèl landroi, la mèt kèlkin la pou resevoir sélui ki vien shèrsh in travay, in, pou avoir in antretien avèk kèlkin. Lo gars, li ariv la avèk tout son diplom, li ariv, li rant, li sa, li di, voilà, li fé in demann, li di, voilà, pou gingn in travay. É, dakor. Lo boug i di, bon, dakor, antré, bin, li rogard tout lé diplom, voilà, tout mé diplom. Ah, bin, li di, oui, sé bien sa. Avèk tout sé diplom-la, lo patron sera kontan d'avoir kèlkin konm ou pou travay. In ? Avèk tout sé diplom-la. É la, li koz avèk ou, li lé vréman diplomat, li la. In ? Na foi konm li lé 10 foi pli fou, pli kouyon k'ou. Mé li, dopi lontan, li travay la. É ou i ariv, ou la poin travay. Ou sa travay la avèk li. Ou travay avèk li. La, li fé késtionn aou, li fé sa, li fé di aou, tousa lé bien, tousa inpékab, tousala. Apré, toudinkou, li di aou, mais en parlant de ça, est-ce que vous avez une expérience de 2 ans ? Kosa ou sa di ali ? Ou di, non, pèrsone pa ankor anbosh aou, kèl ékspérians ou nana ? Mais non, j'ai pas d'expérience encore. É la, kosa li di aou ? Ben, vous savez, monsieur, maintenant, il faut, vous faites un stage. Épi si pèrsone i anbosh pa ou, pèrsone, ou sa, kèl staz ou sa fé ? É afèr ankor, nana lékol, ou na in ta diplom, travay la pi, di aou fo, sokou isi, fo fé, si ou la poin in ékspérians 2 zan, fo fé in staz. Ousa ou sa fé staz si pèrsone i anbosh pa ou ? In ? Asé manti demoun. In ? Lé pa posib, sa. Ou sa fé staz, bin, fé konm dopi lontan. Nou, kan nou rant dan travay, nou parti fé staz, nou rant dan travay, nou la aprann travay. In, nou aprann koupé, soudé, fé tout zafèr. Nou aprann konmsa. Mé la, i fé lékol, ou la fine sort lékol, ou la fine fé kat, sink diplom, ou ariv la, ou la anlèr, ou lé kontan. Bin, maintenant, le travail, il est à la tête du client. Si ou ariv laba dovan li, out figir i plé pa li, mé li va pran in not, mé li va pa pran ou. Li di aou bien, dakor, i nora pa de problèm, tousala. Apré, kan ou sava, li trap, demann, li fout la poubèl laba, li va la èk ou, li. Ah, ou atann touzour. J'attendrai, j'attendrai, j'attendrai. Konm nana bonpé la di, je m'engage, je m'engage, je m'engage à donner du travail aux jeunes Réunionnais. Mé lé Réunionnais, i donn pa du travay. Falé dir, le travail pour donner aux jeunes Réunionnais et Réunionnaises. Fo, èl osi, la bezoin travay. Tout le moun i voudré avoir in travay pou travay. Mé la pa fasil pou avoir travay koméla. La fini sa. Nou voi pa kisa sa donn travay demoun. Té bien dan la tèt. Sak i néna son ti travay, li néna intéré tenir sa. Lontan nou té fé. Nou la té travay 10, 15 an, 20 an, 30 an dan in boit, nou lé, voilà. In ? Mé koméla sa fé 30 an dan in boit. I fé 2, 3 moi, i dégaz aou. Apré, i arot lot. Alor, si ou ariv la, ou la pa intéré ariv laba avèk in shové rasta, avèk in sa dan out kou, avèk in t-shirt, in fèy zamal dési. Boug la, i pé pa pran ou, sa débark aou, li. Li lé pa la avèk ou, li. Bin, kan ou voi tousala, bin, ousa nou sava ? La povreté, la, lontan, li di lavé povreté, Mé mié vo avoir la povrété lontan ke nou lavé, ke nout zansèt, nout paran lavé koni. Mé tout le moun lété la min dan la min, la travay ansanm. Mé mintnan, lé pi le mèm sor, sa. Hein ? Sak li néna, li lé kontan. É li frékant pa sak li, apré, li la parl avèk ou, li. Kisa i di sa, bann ami, koné pa li, moin. Voilà, demoun lé konmsa, demoun la pi sa. Sé sa ki devé avoir. Sé pou sa osi ma di, si vréman i égzis in Bondié la, mé li lé pa pou sé zan la. Nou pèy dan, tout le moun pèy avèk. Mé vo la pa rien. Voilà. Parske la fine kréé konmsa. D'apré out dat de nésans, d'apré sak ou doi pasé, d'apré out fami, mé sak i ariv aou, ou doi péyé. La pran pou pas dan in not shemin. Sé sa. Mé bon. Mèrsi bien, alor, mésyé Sangara. Alé, Jean-Claude. Alé, mèrsi, hein. Mèrsi bokou. Alé, mèrsi. Bonne chance.